idurar. Bnadem i bnadem yeqqar, nnan yeqqar-s-d udrar. Bnadem i bnadem yeqqar, teǧǧuǧeg tmurt am lefnar, di Sidi Tmeẓra, di Bgayet iṭṭerḍeq waɛwar, rẓan-as-d. Leɛmer-iw, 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 leɛmer-iw. Ssneɣ wi iḥeḍren, i lwufan i d-yuɣen. Nneɣ menneɣ wi iḥeḍren, lemḥayen-nni d-yuɣen. Imi Leqbayel dduklen, ir leɛyubat-nsen sefḍen, ulayɣer teɣzi n wawal. Tamaziɣt d lsas-nsen, d aẓar n tudert-nsen, d lweqt ad ferzen lecɣal. Leɛmer-iw, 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 leɛmer-iw. Xas yeǧǧeḥ wul-iw meɛdur, aṭas i iɛebba yeččur. Xas yeǧǧeḥ wul-iw meɛdur, aṭas i iɛebba yeččur. Ay yebɣa ad as-d-slen leɛrur, wid ara yeččen icur, akka tuzla-k leɛmer. Wi s-yennan awḥid meḥqur, ad d-yas ad d-yezgel lehdur, akka ɣer yidrez ṣṣeḥḥa. Leɛmer-iw, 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 leɛmer-iw. Tazwara ad d-iniɣ azul, azul fell-awen, ṣaḥḥa Remḍan, ṣaḥḥa lefṭur-nwen irkelli. BRTV, c'est vrai, kan da nruḥ ad tt-naf, yeɛni, d iseɣ-nneɣ. Nessaram-as teɣzi n leɛmer. Mi ayen tameɣra-agi, voilà, d tameɣra am tiyiḍ, d amkan surtout anda ḥemmleɣ ad cnuɣ, la Maison de la Culture Mulud At Mɛemmer, d yiwen umkan anda ttḥulfuɣ iman-iw à l'aise, anda, ça veut pas dire anda nniḍen xaṭi, mais dagi bdiɣ ccna. Donc, sɛiɣ ismektiyen sɛan azal d ameqqran, de très beaux souvenirs i sɛeddaɣ dagi, di tzeqqa-agi. Donc, yal tikkelt mi ara d-ruḥeɣ ad cnuɣ dagi, ad ttmektiɣ-d aṭas n leḥwayeǧ, aṭas n tisutiwin i umi cniɣ dagi, presque 40 ans neɣ ɛeddan. Et ttruḥun-d lɣaci, tettacar-d tzeqqa, nxeddem les galas akken iwata lḥal. Et akken i asen-iniɣ, yeɛṭiken ṣṣeḥḥa, parce que d nitni i d ṣṣeḥ, meskud ttabaɛen-aɣ, meskud ttruḥun-d ɣur-neɣ, walin. D wagi, d tagi d lfayda-nneɣ, d tagi d, parce que tagi tella tayri gar-aneɣ, gar akked public. Neɛteb, ẓriɣ arma ẓran belli neɛteb, neɛteb, mais le fait ad ten-tesferḥeḍ, yettekkes-aɣ leɛtab-nni neɛteb akkenni. Le fait ad d-ruḥen ɣur-k ad ten-twaliḍ, ini-k leɛtab ur yettneḥsab. Donc, ad s-iniɣ ɛeslama-nsen, merḥba yes-sen, nessaram ad nesɛeddi tagnit yelhan, d ayagi kan i zemreɣ ad d-iniɣ. Leqder ziɣ, acḥal i m-yeṣber. Rriɣ-am leqder ziɣ, acḥal i m-yeṣber wul. Ziɣ yeɣli yenṭer, si tiyita mi yeḥḍer, ur teǧǧiḍ aẓar, kul wamek i t-kezdeḍ. Ziɣ yeɣli yenṭer, si tiyita mi yeḥḍer, ur teǧǧiḍ aẓar, kul wamek i t-kezdeḍ. Ugadeɣ ad kem-ẓreɣ, i sdat wallen-iw, bɣiɣ ad hedreɣ, ad yenneḍ yiles-iw. Xas ru ma yeẓri. Xas ru ma yeẓri. Ul-iw yeččuren di lebɣi-s ḥeṣleɣ, iẓri-w yekkawen ḍḥiɣ-d ddreɣleɣ. Ul-iw yeččuren di lebɣi-s ḥeṣleɣ, iẓri-w yekkawen ḍḥiɣ-d ddreɣleɣ. Lebɣi-w yetmeḥnen, leɛqel-iw ixerben, s kra i d-yuɣen ad iched fell-aɣ. Lebɣi-w yetmeḥnen, leɛqel-iw ixerben, s kra i d-yuɣen ad iched fell-aɣ. Ugadeɣ ad kem-ẓreɣ, i sdat wallen-iw, ma bɣiɣ ad yenneḍ. Xas ru ma yeẓri. Xas ru ma yeẓri. Ayen ur ḍmiɛeɣ ad d-tezziḍ ɣur-i, fell-am ay ɛetbeɣ, yeǧǧa-yi ccwani. Ayen ur ḍmiɛeɣ ad d-tezziḍ ɣur-i, fell-am ay ɛetbeɣ, yeǧǧa-yi ccwani. Ay gura-yi-d ad ṣebreɣ, isem-im ad sefḍeɣ, xas ad nṭerreɣ, kulci ad iɛeddi. Ay gura-yi-d ad ṣebreɣ, isem-im ad sefḍeɣ, xas ad nṭerreɣ, kulci ad iɛeddi. Xas akka, llant tezlatin-ik ɛeddant 30 sna fell-asent, neɣ nezmer ad nini 40 iseggasen fell-asent, mazal-it immortel, mazal-it c'est des chansons d'amour, d'actualité ass-agi. Peut-être llant certaines chansons, wigad i s-tt-isemḥasen ass-agi, ur ɛad-lulen asmi t-txedmeḍ. Donc, d acu Widak i s-tt-isemḥasen ass-agi, lliɣ ttɣenniɣ i baba-tsen akked yemma-tsen. Ar ass-agi ttɣenniɣ i warraw-nsen. Wagi d remarqué plusieurs fois. Ttruḥun-d ɣur-i lɣaci, qqaren-iyi-d asmi tebdiḍ ccna, les années 85, 83, 84, akked asawen, llan tebɛen-iyi-d. Akini wagi d mmi, neɣ tagi d yelli, d tilemẓit, winna d argaz, ad t-afeɣ iruḥ-d yedda-d akked imawlan-is, ula d netta, il a pris la relève dans ce contexte. Iḥemmel ayen ḥemmlen imawlan-is, nniɣ-as yiwen amek ini-k, nekk i s-iseḥfḍen tuɣac-ik i mmi. Ini-k deg wasmi d-ilul, semḥaseɣ-as ama di ṭumubil, ama deg uxxam, ama ini-k yuɣal idikuvri-t-id weḥd-s. Ama akka tenniḍ asmi cennuɣ, werɛad i d-lulen wigad-agi ad d-ittruḥun akka ɣur-i ass-agi, yani, ṭṭaqa deg-sen werɛad lulen imir. Taɣect-iw tamezwarut tesɛa 40 sna. Donc, ma ttwaliɣ les jeunes de 20 ans, ttruḥun-d 15 ans, 25 ans, irkelli, d win i d lferḥ-iw, d wagi, ça veut dire que, nniɣ-ak i ttgina, ayen akken ɛetbeɣ, ur t-ɛtibeɣ ara kan akka, ɣellteɣ-t. Ɣellteɣ-t. Amek? Ma mazal lɣaci semḥasen-iyi, mazal ttasen-d ɣur-i, d tin i d lfayda tameqqrant. Ḥasan Aḥrisi, alma d-yali sur scène, s Lwennas Meɛṭub i yebda. Wagi, mačči armi d ass-agi, deg wasmi i t-nɣan, ad t-yerḥem Rebbi. D lɛahd i s-fkiɣ, chaque fois deg wasmi i iruḥ. Yal tikkelt i tettunefk tegnit, ad d-aliɣ sur scène ad cnuɣ. C'est ma manière de lui rendre un hommage. Ça veut pas dire lɣaci ttun-t neɣ lɣaci, ha. Win xeddmeɣ-tt i yiman-iw, gar-i yid-s kan. Mi ara xedmeɣ un gala, ad s-t-hduɣ i netta, s aẓekka-ines, ad t-yerḥem Rebbi, xas akka ulac-it yella. Udem-ik uḥan, xas zman, ḥṣu d tadra, siwa s tmara, siwa s tmara, xas gar wallen-iw, deg wul-iw mazal-ik, ayen akk yid-i d-txulfeḍ. Ur s-zmireɣ ara, yes-k i zehhuɣ, ar as-ttruɣ, allen-iw nneḥfeḍ. Yak ara ttṛaǧuɣ, melmi ara n-rnuɣ, ad m-yekkes lweḥc uzekka. Ad ttṣebbiḥ. Wagi d zzheṛ-iw. Ad ǧǧeɣ ur d-iwwiḍ lawan. Ay ur k-ttayseɣ, xas zewǧeɣ, yak i d-ttedren wuḍan. Muḥal ad ḥemmleɣ akken i k-ḥemmleɣ, di sin i cerḍen wussan. Ṭṭsen waman, gumman-ten, ay ussan, ur sen-zmireɣ ara, ur sen-zmireɣ ara. Tasa teḍwa, la nefqeḍ. Umectin i tt-yuzegren, ad nekk i tekfa, ad nekk i tekfa. Ad tɛeddi leɛyub, astaɣfirullah, a Rebbi lmeḥbub. Rnu-d rrɛud d wayen iɣleb. Ajdid yewjed, yella yewjed, mais studio mazal. Studio mazal, teẓriḍ amek tura les moyens mačči am zik, les supports ula ḥedd. Donc, awjad yewjed, tizlitin tijdidin llant. Mais asufeɣ tura teẓriḍ les réseaux sociaux, ilaq ad tesɛuḍ une chaîne YouTube, ilaq ad tesɛuḍ, ilaq ad s-d-qqimeɣ i ccɣel-agi, ncallah bientôt, ça va pas tarder. I les dates nniḍen sur scène, yella kra tesɛiḍ akka? Pour l'instant, xaṭi dagi, à partir du mois d'avril, ruḥeɣ akin agemmaḍ ar Kanada, sɛiɣ Kanada, donc sɛiɣ waḥed rebɛa tmeɣriwin dinna. Mais tura, acu, pour l'instant, d tigi n wass-agi kan dagi di la Maison de la Culture. Sawlen-iyi-d akka ar wanda nniḍen, mais ɣlint-d les dates, ur yesɛudent ara, imekwan-nni irkelli daɣen, amek akkenni, nekkini ẓriɣ, ttqadareɣ lɣaci, ur ttawiɣ ara lɣaci bac ad mermden, ur ssawaleɣ ara i lɣaci ad d-ruḥen ɣur-i bac ad ten-wten, neɣ bac ur ssemḥasen ara, neɣ ilaq mi ara d-ruḥen ɣur-i, ad d-ruḥen s leqder, ad qqimen, ad yi-ferǧen, ad yi-d-smeḥsen. Ɣef wanect-agi, des fois, llant tmeɣriwin ur tent-xeddmeɣ ara par rapport à ça. Awal-ik taggara i wigad akk iḥemmlen Ḥasan Aḥris. Ad s-iniɣ ula nekk ḥemmleɣ-ken, akken i tḥemmlem i ken-ḥemmleɣ, nekk ttṛaǧuɣ-ken, kunwi tettasem-d, d ttiɛad n tayri, am akken i t-id-qqareɣ, ncennu-t-id gar-aneɣ. U mazal lxir ar zdat, ncallah, ad d-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa, ad sen-ifk Rebbi tazmert i nitni. Ncallah, mazal ad nemlil, mazal nexdem timeɣriwin, ma ɣezzif leɛmer, ncallah. Tizlit-agi di lxaṭer-iw, yettafeḍ deg-s tayri. Ya tɛeqleḍ yes ccwami, in-as ya tabrat n wul. In-as ya tabrat n wul. In-as ma s tidet tezha, ikkes-as mkul d axemmem, ma ixder-itt zzman teḍsa, ay yewweḍ wul ay yessarem. In-as ur ksaneɣ ara, imi yugi ad yessusem, ma s ufella lǧerḥ iḥla, daxel ay yesger ssem. Ma tayri mi tecfa ccetwa, ɣef wul s wegris tessa, deg-s ur tesbik ara, fell-as ḍalt-d ṣṣmayem. Ma tayri mi tecfa ccetwa, ɣef wul s wegris tessa, deg-s ur tesbik ara, fell-as ḍalt-d ṣṣmayem. Anda akken lḥaǧa tkeffu, tayeḍ din i d-tesnulfu. Lǧerḥ itbeɛ-it ḥellu, in-as ya tabrat n wul. In-as ya tabrat n wul. In-as lemmer ad teẓreḍ, ad twaliḍ deg-s ay wala, amennaɣ yiwwas ad tjerrbeḍ deg-s. Gar wass d yiḍ ad tɛerqeḍ, limakan laxert ad teẓreḍ ansi. Ay iman-im deg-s ad tḥerreḍ, lemmer ur tettmuquleḍ, ayen fi tedliḍ semmeḍ, imakan ur semmeḍ. Ay iman-im, lemmer ayen fi, imakan ur semmeḍ. Ina lehdur-agi umi teḥṣeḍ, seg wul-nni tessewweḍ, mačči am akken ad d-ḥnineḍ, in-as d tabrat n wul. Azul fell-ak a Mulud, azul akk i Berbère Télévision. Acu i zemreɣ ad d-iniɣ? Ad d-iniɣ ass-agi atan nesɛa lgala di la Maison de la Culture, Mulud Mɛemmer. Ferḥeɣ aṭas imi ara partagiɣ la scène yakk d unaẓur ameqqran Ḥasan Aḥris. Quand même, c'est un plaisir imi ara tpartagiḍ la scène yakk d ccix am ccix Ḥasan Aḥris. Donc, j'ai de la chance. Zemreɣ ad d-iniɣ sɛiɣ zzher, zemreɣ ad d-iniɣ ḥemdullah. Ferḥeɣ aṭas d acu yettaṭṭaf-iyi lṭarak dagi di la Maison de la Culture, ur skiddibeɣ ara fell-ak. Mi ara ɣenniɣ anda nniḍen, cwiya, yeɛni, normal, mais mi ara ɣenniɣ dagi, amkan-agi yesɛa lhiba. Yesɛa lhiba, yettaṭṭaf-iyi toujours lṭarak dagi. Ha-t-an. Le public yessen ara tecbeḥ tmeɣra, atan nettraǧu ad tecbeḥ yis-sen, ncallah, ad d-ruḥen s waṭas, ad tgerrez tmeɣra-agi, ncallah, ad ferḥen, ad nferḥ akk akken, ad nesɛeddi une belle soirée. Ad sewjadeɣ un double album nniḍen. Aql-i deg studio, sin sin. Ad tɛeddi snat snat. Aql-i deg studio, mazal kan ur fukeɣ ara xedmeɣ les témoins, mazal, s leɛqel, s leɛqel kan. Awal-iw n taggara, ad sen-iniɣ yakk i le public, akken i tḥemmlem i ken-ḥemmleɣ, ad ttsellimeɣ fell-asen aṭas, aṭas, ṣaḥḥa Remḍan-nsen, ṣaḥḥa lfaḍur-nsen, u ṣaḥḥa lɛid-nsen, puisque atan aql-aɣ qrib lɛid tura, d lɛid ncallah ara d-yawin ṣṣeḥḥa d lehna, d talwit akk i tmurt-nneɣ. Tanemmirt-nwen.